Thule ekhaya. Haleluya. Manithathe ithuba thandekayo ndibulise utata uMsizi nomama ngegama likaYesu. Amen. Ndibulise utata wethu nobhala nomama ngegama likaYesu. Ndibulise kumsizi wakhe tata Mankahla nomama ngegama lenkosi. Ndibulise ke kutata wethu tata Ngxowa, tata Mgqunyelo nomama ngegama lenkosi. Ndibulise otata befundisi bathangayo bonke, tata bavangeli nomama bakwabo ngegama likaYesu. Amen. Ndibulise ke otata ngapha bonke nomama abatsha, teenagers, preteens, Sunday school, ndibulise nangaphaya. Alibongwe igama lenkosi. Molweni bathandekayo. Haleluya. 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 Namangazi iphucuke kanjani namanje ngisamangele namangazi namangazi ngiphucuke kanjani namanje namangazi namangazi ngiphucuke kanjani Haleluya. Haleluya. Nami ndifuna ukuziqinisa njengabanye. Andibonge igama lenkosi. Ndifuna ukuthini? Ukuziqinisa ndivule lapha ncebo. Njengabanye. Ndihamba ngemoto yedizili. Dizili ifuna uyisithathe kuqala. Ungavele uhambe ngayo ngoba iyawuhamba ikhikhiza apha endleleni. Ithi isuke ime kanti awuyazani uba idizile. Andibogama lenkosi. Bathandeka mandithathe ithuba ndibonge uqala kuni andibogama lenkosi ukuthi uThixo anenze nibe nenhliziyo ezivumayo nibe nenhliziyo ezithambileyo. Amen. Nithi umhlangano beniwazi uba kumele uba siwutshonisa ngaphaya xa sesiphinde sithi makubuyeze kwicala nibonise ukuthi empeleni ningabantu abamthandayo uThixo. Niyathoba ngegama lenkosi. Haleluya. Andiyithathi kancane loo nto bazalwane, inkulu kakhulu. Andibonge igama lenkosi. Ndibulele kakhulu apha kootata ngoba ndinento ethini uba bebengekho. Oh, amen. Bengavumanga uba makusuke icala ngewungekho lo mhlangano kakhulu. Andibonge igama lenkosi. Siyabonga, siyabonga bootata bam ukuthi nime ninisibindi. Andibonge igama lenkosi. Amen. Khona into edla ngomthetho, intetho yabantu bathi ke amagwala kangena ezulwini. Amen. Ayibo Nkosi. Sincedwe into yoba sibe courageous, sibe nesibindi, singesabi bazalwane. Sethembe sihamba naye. Moya ongcwele ubheke. Singethembe thina, sethembe bani? Sinasaka sifihle. Apha emntwini Uyibeke landela kude sifihle nokwakho. Yes fish. Uyibekela inini manje? Izazi. Ayindlovu. Khange zivele zive nje sithi sawube sikhangela, sizikhangelela, kodwa zalandela into ezaziyibona isikhokhele. Andibogama lenkosi. Haleluya. Amen. Bathandeka, ndiyathanda ukuqala before ngoba sinomsetyenzana uthanda bamnintsana. Amen, ukuthi mhlawumbe ndizilande kancinci. Amen. Haleluya. Ukuthi sivelaphi nje kuba silapha nje. Awu amen. Ivangeli idibene nawo ngo-1993. Abanye basadlala ibhola esitratweni. Awu amen, abanye basangqofa amatheya amapheka. Andibonke abalenkosi. Ndingumntaka standard 6 ngo-94. No. Yes. 1993 ndisendaweni ekusokuseManfred. Apho ndizalwa khona kwindawo kuthiwa isenhlabeni, ikhona abazalwane. Ndadibana khona nenkonzo ekuthiwa yamagospel. Awu amen. Ndathinjwa kukufika ndithe ndive bethandaza kungekho mntu okuthiwa ubaba igazi apha. Ndisuke kusile. Ayibo Nkosi. Yeyi. Ndingena phakathi ndithi aba bantu bathandaza, ndavula amehlo ngoba ndandihlele efranti ndifuna uyibona kakuhle le nto. Xa ndifika thina oomama bakhona bazenxithiva. Andibonke abalenkosi, akho kwanene, akho kwanenekazi apha. Kodwa aba bantu bafuna uThixo. Okokuqala into yandithusa uba aba bantu bathandaza bonke. Ayibo Nkosi. Haleluya. Ndafike ndakholwa ndakholwa yile nto yobana nam ndizawubethela lo Thixo ndingasathobekeka ngoba apho besuka khona ekhaya ewisini manokhe malenkosi besithandazelwa njalo. Uyawuthi ugoduka ukuthandazelwa andibekho malenkosi kwathiwa hayi masiziyele ngolweni bathandekayo. Haleluya. Mandifika apha eKapa ngo-95 ndafikela kutamiba ngolweni bathandekayo. Ngafika khona, ngangena nasebutsheni bakhona. Hey, yawumnandi into yaseKapa. Alibongwe igama leNkosi. Haleluya. Hey bazalwane, uThixo ulungile. Into endingayithetha, uThixo unjani? UThixo ulungile. Njengoba ndihamba kwendlela nje, ndibona izinto, kodwa ukulunga kaThixo kusoloko kuqaqambile. Abantu bayaphoxana, abantu bayadisappointa, kodwa uThixo akadisappointi. Kude kube namhlanje andikadisappointwa uThixo. Andibonge igama leNkosi. Ifika bheka utata sishumayeze. Haleluya. Molweni bazalwane. Ameni. Haleluya. Ameni. Andifuni ukulinganisa mntu. Lo mntu ndithanda nanga ndilinganisi. Azilinganise yena. Aboyike mankosi. Haleluya. Ngahlipha ngeka tembeka. Abadala babazi omama kwathiwa ngomama yekiso apha. Awabe. Ngafika sebebadala. Baguga futhi mo. Ndikhona phambi kwabo. Nikhona bazalwane. Kwafika endaweni apho lo mama engasakwazi ukuzizela ecaweni. Awamen. Afukulwe athathwe azobekwa esitulweni. Kodwa inhliziyo yami ihleli kulo mama. Andazi uba yintoni le endithimbela kulo mama. Umuntu akini ukuthi thandaza mama yekiso. Angibonge igama leNkosi. Hallelujah. Kuyaduduma endlini. Kududumisa izulu kumuntu ongakwazi ukuhamba. Oh amen. Hallelujah. Ndathi hayi lo mama ngoba ndiyayithanda into yabantu abadala futhi ndiyayithemba into yabantu abadala. Amen. Uba asoze ndiphoxe, iyawuba ndim oyiphoxayo, kodwa aba badala, amen, asoze bandiphoxe. Ndiye kwakhe lo mama, mama kodwa lokho ofezile athanda ngisephaya, ngithi ndifuna uyombona la mama, ndifuna ukuva izinto zale ndlela, ingathi uyayazi le ndlela, ngoba indlela ibuzoba phambili bazalwane. Ameni. Xa ungekazi, funa ukwazi futhi ungalwi nabantu abalufunela ulwazi, balufumana xa ungekabi nalo. Ayiboyi inkosi. Uthi lo mama xa endibalisela, mntanam, ndasindiswa mna nabantu na-11 years ebutwaleni. Amen. Uthi sayamkela kodwa kuphindisa le nkonzo. Oh amen. Asoze nangemini eyodwa ndigqiba ukushumayela ngakhanda mphakanya. Amen. Ngoba uThixo wasebenzisa yena uba nam ndibe product. Oh amen. Yomseko evangeli. Kodwa mntanam ongapha esathane wawafika eNatala, wafika wathi hayi, balibala ukuthi qhiliza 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 qhiliza. Alibonge igama leNkosi. Wathi emva kwenkonzo amaZulu amfuna, sifuna ukuvala umfana ogezele umsiki wenkonzo ngowaphi. Awabe wasifa umoshile, wathatha iplane waphinde Kapa, uyafonela uphi indoda? Hayi, ndigothukile. Molweni bazalwane, ngoba once ulwe nale ndoda esisekele lo msebenzi, ulimaza thina abantu bayo. Andithi siyathetha ngoPawulos, siyathetha ngoTimoti, ngamadoda aziwayo nabethu abanoThixo, simele sithethe ngabo. Walifundisa ivangeli lo mama, ndalifunda ivangeli. Andibona lenkosi. Mamelani batsha, ndandingakuthandi ukunxiba kahle mna ndisemntu omtsha, ngoba ndandifuna uThixo. Wandibhekisa ndandingayifuni. Esabe kusomandla. Abantu babethi xa bendibheka babona isilambi. Yena nobhala yena imini ndihambe etiphini ndingene levangeli ubambeyo. Ndinezingubo zam ngo-11 ebusuku nango-12 endithandaza airport ndizamana nale nto angeyigama lenkosi. Xa ndifika airport ndifike natiphini nantsi ibhukwe imdaka nje ikhrim ngebala ikhala yayo leyo inemida ingathi inkosina yabona nto ibhukwe zakumele itsale itsaleke iphinde ithi apha ezantsi ibhotbotho Lisabe kusomandla. Ndayithatha laa nto ayoyihlamba ndiyabona ke le ndizamdlala mnandi uThixo xa ndinxibe le bhlukhwe. Ndithe ungandilinganisi wena mhlawumbi uyamva xa umhlunzi. Usana enye into endinceda ndandingatshomananga namantombazana ngoba ndabhaqa le nto yoba aba bafana banxiba kakuhle kangaka bathele nca nosisi. Bayotha baphinde bathi uYesu inkosi. Kodwa ke sidla isono ngombilini. Izulu liyasabeka. Ndithatha lenxibile lapho bothobe bezathi neshethi yayisithotshi ndifumane ibhaki kutata umaka ndayithunga apha ngoba yayinale nto ofunekile ndayithunga ineqhumane elithe yemzalwane andizithokoza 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 ubona isihlupheki kanti khona indoda endiyikhangelayo ngoba lithi izwi mfuneni esafumaneka umntu omtsha uyayiqaqambisa ngani umendo wakhe. Besabela. Benjamin wanpha ibhaki yena ntsika ye iletha umlungu namphela kuye yemzalwane ile specific yena tatakhe naye mdala wathi bomnye umntana ndincome athi ayisenhle ebhuthile kuleli bhluku yakho ndayithatha ngoba ufuna undikhupha kule nto ndihlise kuye ngoba ngonza uhlala ndijonge le bhatshi yam uba tshinyantle le bhatshi ikwazi ukubonwa nangelo thathe ndayonikela ngathi ndayithatha emzalwane ndigade izinto ezizandikhupha kuThixo. Amen. Hey, ndangenwa lilizwi likaThixo. Haleluya. Awuboni kwekwana apha, ubona umntu angenwa. Yosabeka uma kuhamba ixesha utata uyiba athi masithandazeni afisela abatsha xa sifisela singabatsha qho ngomgqibelo abe khona sikhonze naye ahlale ebheka athi sazoshumayela lapho ndizomamela nina. Wangena kwiveki kwinyanga yesibini okwesenza utata ukhona enkonzweni siyasika siyathandaza ngoba sifuna uba ngaba kuke kwathiwa masishumayele makavele uThixo ngoba kuzokhangela impilo ngoba le nkosi inempilo bazalwane. Aliwayi igama lenkosi. Hey, le nkonzo inempilo. Oh amen. Xa ezawungena kwesithathu ivele inyanga umoya ongcwele wandibonisa umbono mhlawumbe ndizama mfutshane la. Amen. Xa ndimbona embonweni yena uxhego, ndimbone bendlini ephuma kuronta, ehamba ngendlela, ephethe intonga ezimelela. Nam ndiya kuloo ronta yena aza kuye, aphuma kuye. Xa ndiyamjonga entloko, ndifike mzalwane, intloko isikhumba sipakishele phezu kwesikhumba, angathethi nam ndingathethi, avele aguqe ngamadolo nam ndiguqe ngawam, sihlangabezane kanje ngentloko, luphuma ukhakhayi olubele lugqwesa intloko, lungene kwintloko yam. Lathi uba ligcina ungena, walahla intonga wama ngenyawo. Oh haleluya! Wathi kususela ngoku asoze uphinde uwe. Ulena zala, ulena zala, ayibona inkosi. Xa ndinombalisela le nto tata, ndibone lo mbono. Andijonga thule. Athi gwebu, lo mbono ubonile ungabaxeleli ootata basebandleni. Uthi uyabona ngoku bendisebatheni, bendizojonga uba le nto yaphezulu sizawushiya bobani. Uthi ngoku ke sendiyayeka ukuya ebatheni, ndifumene uba sishiye bobani. Uyandibiza enkonzweni ngenye imini, uthi gwebu ungumongameli weli bandla. Ndihamba into kaJosefa bazalwane, ubuyandedelela ndedelele wena, kodwa ndihamba indaba kaJosefa, ngoba uJosefa nabakhuluwa bakhe bamedela, wabalisa kanti uThixo uzawuma nento ayithethile, ayithethile uyayenza. Besabeka mhlawumbi lapho ndila amaqebu atheni ekhokelwa umfana emadala kangaka, hayi nguJosefa, sendleleni yobizo. Amen. Ndingasambuzi uba kutheni tata ungafuni uba ndibaxelele tata. Uthi mhla uyobaxelela bawukuzonda bonke. Ube ke usemncane for uzodwa ngabantu abadala. Ndayigcina. Wathi wasweleka utata, ndayithetha sendingasekho international, sendilapha uamen. Kanti ndizibizela laa nto yayithethwe ngutata, bendicinga into yobana isebenza e-international, ngoba i-international ngamagospele ebephethe utakuphilisa mntu bazalwane akhutshwa ke utakuyiba. Oh amen. Ngoku engqondweni yam ndithi hayi, abo tata abanakuyakwenza, ibiphelele phaya. Ndathi mhla ndayithetha amadoda anawuphakeme, ucinga uba ubhetele kwabanye abantu. Uyamva umntu othetha nawe, Nkosi, asibhanxekanga. Umntu noThixo uyabona ububili uthetha. Oh haleluya! Okwaziwa uyasazi isikanda sakhe, uyakwazi ukukwazi uba uthetha nam ngoku. Alibonke amankosi and angaliwa ngabazalwane, kwalwa oodade endisebenza nabo ngelo xesha, basabothaje kwanto endindiyayenza, ndenza unongqowa, kodwa konto endiyaziyo ndinise kungqoweni, zikhula imali zingena, ndingunopopi. Kuba babona lo mfana abazi usebizini, siqothe emkhondweni ngokholo lwethu, siqothe emkhondweni, siqothe ebukhoneni, yebo, kobizo lwethu. Siyakwana tata, sakhethwa kunye nalo tata, yeyi. Haleluya. Uyabona thina mzalwane, sasa kunemfazwe esizivile nalo tata, ndimrespekthe kabi. Ayibonge inkosi. Haleluya. Ndahamba ndazongena apha ekhaya, ndangena apha ekhaya molweni bazalwane. Xa ndifika apha ekhaya ndadibana netheko utata umbali. Amen. Otata bazazi ups and downs besidibana nazo. Kube khona amaxesha siphume sizozikhonzela, kube khona amaxesha sihambe siyoba interview. Andibonke igama lenkosi. Haleluya. Ulelo thandikayo. Haleluya. Sathi mhla sasiphume kuzozikhonzela kwi-interview. Asasiphuma kwi-interview. UJehova endivulele eHarmanasi. Amen. Bangivulela uThixo ngazoguqa phambi kwetata. Wangathi angaphuma umuntu omdala. Molweni bazalwane. Uyangifonela xa ndiyolala sephuma emhlanganweni. Gwengu silimazile izolo. Siyamvuma uThixo wakho. Uyinkokheli yale Western Cape. Ndibalisele koko andisikelela ndisikelele ndisikelele. Ndithi nkosikazi into ethethwa ngutata ndisazi, kodwa ndiyamangala izinto azithethileyo mzalwane. Hayibo igama lenkosi. Amen. Ndizodibana notata umodareyitha ngoku, ixhego lesithathu eli. Savele sadlana notata. Ayibona Nkosi. Amen. Akho nto eninzi ayaziyo ngaphandle kofakazi ngabo. Uthi ke nini? Bakhona tata. I think kukhona. I'm not sure, I think last year. Uqhuba inkozo yakhe. Andi ndifunde iBhayibheli. Athi ingqongqombana le. Yaqomba kuzaba khona abafayo. Ingqongqongwane le athi biza biza biza. Abe sesithi emva koko siyayikhulisa inkokheli yebandla le. Sisayikhulisa. Alibonge igama lenkosi. Xa ndiphumela phandle amadoda esesithi ngumoderator. Akhange athi ndingumoderator kodwa uthe inkokheli yebandla le. Bazawufa bafako le bazalwane. Le nto enikuyo nisentweni eprofethiwe. Nisentweni eprofethiwe. Nisentweni eprofethiwe. Haleluya. Masiyana ezwini likaThixo. Ayibongozi. Amen. Hallelujah. Utata engekho phakathi kwethu. Amen. Hallelujah. Eshumayele nomsebenzi. Hey tata, it was a plan of God. Yonke into ayenzeke ebandleni lakho wawunalo yayiyiplan kaThixo. Wamkhulu umsebenzi wathola wane-branches eziqela nalapho ebenayo wame, kodwa ngokuThixo umfuna apha azokhosha umfana. Oh, haleluya! Ngoba ke umuntu angayilithi ikhoshi yakhe, uzokhosha umfana ukuze icebo likaThixo liphumelele lingafeyili. Olelo bazalwane, uthi masithi kube ndiyalingwa, kodwa ndiyalingwa ndike ndiyicinge into yokuzapha ndiphinde kwafika endaweni apho ndithe tata ndiyacela, tata ndicela buya, yiza, ndikhona, ndingumuntu obekwe phambi komsebenzi ngoku. Akho nto. Ewe, bakhona abantu abacinga uba bakleva, ngoba ayikho indawo enabo engenabo abantu abacinga uba bakleva kwabanye. Ndithi kodwa bazawusaka ngoba ndizawubeka izwi, akho nto zawuligqitha noba ukleva kangakanani. Yiza tata, ngena. Akuyokhe nkosi. Hey bazalwane, akumpilo ihamba yodwa, unempilo bazalwane. Nam ndiyothenga. Haleluya. Kunento endizidlayo apha kuye endithi mandizidlile, ndihambe ndiyojonga ibandla, ndifika ndithi, Nkosi, jonga ibandla lakho, uyabona selomile, ndihamba ngamandla omthandazo wakhe. Funda lizwi. Thandazo wam. Jesus Christ. Yiwo lowo. Philip. Philip 2 verse 5. Yiwo lowo. Hosana. Hosana. Nantsi into endiyicingayo. Sike sangathi sifuna ukuvinywavinywa ngokusawukhona tata. UThixo wathetha kumntu owumama okude le naseseketheni. Wandenzela imeseji, wayenza imeseji wayigqiba. Kwimeseji into endizikhumbulayo uthi wandibona kukhona abantu kuyakhonzwa kodwa ndihlele ekoneni ndibonakala njengomntu onewari. Uthi kuvele kufika utata umbali ngoseswelekile, afika ndimbambazele emqolo, athi khweku ungabancami, ungayishiye bandla, ngoba mhla wakuyasuka kulo bawuthi sa. Uthi waphesista wayiphila ungabashiyi. Uamen. Ngoba ndandisendike ndamxelela mna, ndibabone kanti bayahluka, ndimamelana apha, mamela nomzalwane, ndizawehla kwesi sikhundla, yabona kwesi sikhundla esi andizalelwanga kuso, ndizawehla. Ndathi uba ndithethe loo nto, zangena ikhozi, kuba besibhalela lezi bezifuni, zangena ikhozi ngoba siyacela ungayishiyi le nkonzo, ungehli, ungavumi, not now. Haleluya. Hey bazalwane, into ezawusinceda magospel, masithandaneni. Uyabona iAtlantis, iAtlantis, iAtlantis ndiyokha ngepeace. Andingumntu okwazi ushumayela, ndiyokha ngelove, ngoba egospel khange ndibambe ukushumayela kwabo kubo, kodwa uthando lwabo landenza ndahlala noba sendilingwa. Umzalwane athande umfundisi, umfundisi athande umzalwane. Alibonge igama lenkosi. Sayibona ngani into yobana kumele sithandane? Molweni bazalwane, alibonge igama lenkosi. Ukuthi sihloniphe imisebenzi yabo, sibanike nemali ngamaxesha emali. Ngoba ibandla eliningi liyathetha ngomlomo kodwa isenzo asikho, ayilobandlelo. Hlonipha ibandla lomfundisi, abegama lenkosi, ukuze uthi bahloniphe ibandla lakho. Wabe yabona kuphihla kulapha nje, andinaxhala, andinayo into ethetha kuphihla yokha ngabazalwane babo. Ndibethembile. Molweni bazalwane, haleluya. Sethembane, sithandane, sithandazelane, ngoba sonke siyawadinga amandla awame. Haleluya. Uyabona emva kokushumayela ndibuyele ebuntwini, ndingumntu. Emva kokushumayela ndingumntu njengoJesu. UJesu noba wayeshumayela wayebanika uPetro, uyayifinisha indaba yobuloli xa ushumayela. Ndibuye ndizocenga ibandla, amadoda ebandleni, otata, yinto enenza ningakwazi. Ukundivizithela noba kodwa niyoyithetha, nike nivizithe. Ndinidi umntu, ndithethe lo mntu ngoku. Singadibana apha ecaweni, siphinde siyodibana apha ecaweni. Uya, uhaleluya. Kunyanzeleke babe khona oPetro abazawuncedisa uJesu bagade umonakalo. Le nto uzawufa sedwa naba bazalwane. Hey bazalwane, ndike ndenze into enzima kwibandla. Awame akuwegama lenkosi. Haleluya. Kwanyanzeleka mandifundise umsebenzi ugadwe. Hey. Khona funa funa funa. Khona funa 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 funa. Funda mntana funda. Philip chapter 2 Verse 5. verse 5. Yes. Umzekelo wolulamo nokuzincama kukaYesu. Aba ngaseqala ke yes. Ngaseqala khona lapho chapter 2. Verse 1, verse 1. Ukuba ke ngoko kukho usizo kuKristu. Yes. Ukuba kukho ukhuzo lothando. Uba kukhona ukhuzo ngoba singootata simele sikhuze. It is our responsibility nceku ukukhuza. Xa ungayikhuzi ibandla leza ukuzithandela. Amen. Funda. Ukuba kukho ubudlelane bamoya. Uma ibandla linempilo kamoya oyingcwele ngoba ibandla liyafakwa kumoya. Thixo. Yini bazalwane? Haleluya. Ngokumele azabe khona umahluko phakathi komntu oyingcwele nomuntu okhonza icawe. Kumele azabe khona. Ndingenwe. Ndingenwe.